ibirato basize ibirato mani awe che gusa numubwo je ndigira umuntu je ndisubira inyuma oya banusubira inyuma tugende tumuvugishe twumve Yesu we muvuye tuvuye hehe kuroga ibiki uvuye kundoga umviriza gani Kessi umviriza oyo mwana avuye ngakora iki yo tugende uvuye kundoga Kessi akuroga ibiki uvuye kundoga umviriza gani STV, every story matters. Hello guys, bakunzi ba STV, ndababwire ko ndakunda cyane kandi murabizi uri musi ni ya mood ni ya vibe. Rero mwibaza ngo nibika aho ndi mwishamba. Sasa rero Kessi mango turi kumwe. Mwibaza ngo tuje kurondera iki turi mwishamba. Jise twaje kumupfumu. Hari umupfumu bavuze ngo wetu aje gupfumurirako. Sasa camugatsirika ngende kurondera rusako. Kandi rero Kessi arampajua. Cyangwa se kandi amuzane Kessi bibi. Fresh bon. Vya vrai ni umupfumu nyene wiwiwe. Of course. Nani n'umupfumu nyene ese ndagutwaye hakore. Gusa nuwe yamaragurira wetu. Shaje niko barashwana. Urya mani bofre wanje gusa nje nibyo numva ndakwereka urabe kariho na. We nta ribi. None tese ndikunda bitahura. None uyo mupfumu wowe wahamenye kutaboro gute? Wahamenye gute canke nabo bamujayo? Aho kweri urya bofre wanje nakakumenya ivyiyo nawe wiwe. Segira ngo ni Yesu we nta ribi. We tugende nje ndondere go rusaku n'umunsi. Umusiza kubera ingorane. Ni zambwa zawe tuvuna osha byamubira agusanga ari yari. Rero ngaha rero kumupfumu none nyamufuma abasakorera hehe man ningo ningaho nyene haruguru nzomora numva ari nikubinga bora ari misanye myinshi mani jewe umukunzi wa show lazima nivuwe na biato none kwanza we kwanza cameraman hari umuntu ubona hiyo n'abantu bari ngaho hari uruzi hari uruzi ogusudu gatoya nyene si rutoya ni runini man ni runini bo cameraman wareka tugende tuturinde byumye abakunzi ba show today mura leo kitanuka zambwa za wetu njo izo ahubwo usanga ari yari aya abantu Yesu we tugiye kuza turamenya ivyo baba barimwo bapfuze mari ni he ona man hatari nubwo bariko umuntu mana hatari ubwoba man hatari ubwoba man umuntu mwanda mumva ni harya man tugende Yesu kandi hari ko baravuga imigenzi ndagurenza ngaha man tugende merekeze none si wanzanye man oya je shavyo bipfumu byabo sisa ko bingirira nabi oya tugende basi none si wanzanye basi tugende basi we tuzinga man tugende basi tugende tuharabe je ndabyo uwo muntu yamamupfumurira umuti wa man atari nuko si blague ubasura muzi mpanda mwumva man je ngisimo ndahaca ngango haza kuza kurogesha ngakani nganye sinihenze tugende kandi n'umuntu ko baravuga byonse ndibaza ko ari kandi nazambuga nazibonye za wetu kandi nubwo barero kumugenda tugende none uhanyereke ni hehe ndabona Yesu we afite amatatuwaje hewe tugende amerekeza ingo merekeze none si wanzanye ngaho ingo merekeze nta nakimwe tugende merekeze nasi bofu wawe che gusa numubwo je ndigira umuntu je ndisubira inyuma oya banusubira inyuma tugende tumuvugishe twumve tugende rero ndabisiga ngaha mana yanje oya biranse ni saha ndakura kwanza kugira tugende mana yanje tugende neje imbere nani woje imbere mana yanje Yesu tugende yo mana nguci imbere nese wanzanye ngaha ngumu yo
Ni sawa. Ingono nisi wanzanye ngaha, ingono nisi wahanyeretse. Papa. Yo. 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 Kessi charanga nisi wanzanye ngaha gucere gaha. Yo. Yo. Ni sawa. Ni sawa. Yo. Yo. Mama. Ni sawa. Mimi niko sawa. Chenye kimemaleta nikitogale. Mugire wewe. Abavyeyi barabaza. Ikintu kibazanye n'igiki. Urumva twari tuje kubaza umuntu yaba yitwa wetu yoba ari ngaha. Stop apo. Abavyeyi barambarira ngo. Barababaza. Norosa kurubazanye canke nivyiza bazanye. Apo. Oya ni vyiza. Ngo barambarira vuga ibibazanye rero. Tuje kurondera umuntu yitwa wetu. Wetu nakorera ngaha. Yo, none basi ko twabonye ziyambwa ziwe ziko zirayerera ngaha. Zirya n'abagenzi banje zirya. Zirakorana n'abavyeyi banje. Uratumva? Wambeshe, ntabwiye ngo nuyu nyene. Shengemo. Abasi turagiye. Nine chobone n'abavyeyi. Abavyeyi barambwira ngo urusaku rwabazanye. Nenda. Nenda nasema nenda. Yo, man. Yo. Ibirato, wasize ibirato man. Muvuye. Tuvuye hehe? Ahubwo wowe ugiye hehe? Mimi muvuye he? Wowe ugiye ahubwo. Kessi vugisha uko uvuye he? None kukugira ubwoba wowe ugiye ahubwo. Kessi vugisha uko uvuye he? Oya. Jasi subirayo. Mana yanje. Yo. Ambiye nsubirayo. Kessi uvuye kundoga Kessi. Tukuroga. Urazi kuma kwa mupfumu. Kumbazi kwa mupfumu. Oui, c'est vrai, ariko mupfumu. Ni wawe. Aha, nizambwe zo twazibonye. Zambwe zo twazibonye. Kessi, je ndabibwiwe ni imbwa. Imbwa ni izi mbwa yavuze ko abagenzi be ujya mupfumu. Donc Kessi. Je ndabibwiwe ni imbwa. Ngo abagenzi izo mboga ni ziwanje. Kandi bivuze ko abagenzi imboga zizagukurikira ziwanje. Sio off, uve kundoga Kessi. akuroga ibiki. Uve kundoga. Umviriza. Tugani. Kessi mbwisukuri basi Tukuroga ibiki. Kessi mbaze umufumu. Amba barazinanye yo. Oya, turakorana. Bari mugiye kuraba ishami ryanje rero. Oya, mugiye kuraba ishami ryanje. Tugenda ahubwo ngo tugende twereke ingo. Kumbe murakorana. Yo, mana we. Abantu barabakera ubu nibipupe. Tugende. Ingo kandi tuje imbere wonyene. Tugende kandi je imbere wonyene. Jewe abafana ba Steve nukuri. Bafumangura mu mutima. Kessi, ah! Umviriza. Kessi! Kessi! Ah! Etogani. Ngize ukuri. Uyu muntu avuye ngaho akora iki? Avuye ngaho akora iki? Yari karambaza ivyo wawe ngaha. Kessi! Ukoraza ibyo wanje Kessi? Nane! Umviriza. Kessi. Umviriza. Ukorana n'abapfumu. Mukumbe. Ukorana n'abapfumu. Waje kubaza abafumu je dukorana nawe. Bofre wewe. Kessi. Kessi waruve kubaza iki? Kessi.
umviriza shaka kumenya wetu shaka kumenya murakorana uri he usaze ngajewe wikanziki Kessi jene Wowe wikanze imbwa zimpaye sinyare imbwa kandi yavuze ko aragenda Kessi tubwiye mufaniki nabo bapfa ko mu udasezeye abavyeyi barimo mukora none murabana aba muradasezeye Kessi ndabishe Kessi ukora wavugirane wetu vugisha ukuri ubu basi mwami ukuri wetu usikiye ko twetape gukorana n'abapfumu okay uvuye ngaho gukora iki kubaza ibintu byo wawe kuzi ibintu byo wanje ko ndoga na mimi ndio na tukura tugutware he tugutware ndakwishe uri bofu mana y'Uburundi nyandika kicyaha keresha umuntu kumburisha abantu uyovuga no mupfumu wawe muvugane okay abe kwazi ibyo wanje haba wampaye umuti kandi abavyeyi barabimbwira roka imeza roka yo kumbura ko n'abapfumu umwe muvuye gukorana n'abandi wetu abavyeyi barambwira ngo wetu hagarara ushimamye ntego ngo bakonge agasabe kegwa wowe tuwonda kumra kanu kose korwa mutakorana ona mimi nivyo namemvuga uyu wese nayo kukwiza ngo nakugire boyfriend wanje wewe nivyo nakoze byose wewe uve kundoga ndabizi ko nkunda Kessi uve kumupfumu kundoge wamye bimbwira gutware he sasa miri ndakubaze je na Kessi urazi ibyo wanje nawe nawe Kessi bofre wawe ni bofre wanje abahe none bamukanyosha okay inzobamo nyamukuru yiwe je mbahe ubi wanyu ibi wacu wasanze he ryari ubu naho tugusanze ahubwo waruje he wafite kwivumbura ibintu by'iwacu dushaka kukoza kuri wewe wowe uje ngaho ukora iki wahamenye gute nabonye gusa ko mukwana kwimbwaza twazi meni banga Kessi mimi ibyo washaka ngenda nagiye Kessi guma nivyo washaka nabibonye oya tika twitahire mureke ibyo washaka nabibonye miri ndakura meni banga meni banga miri mwese ngaha miri sasa ngaha sasa ngaha ibyo nivyo gira ukorera mukuru wawe ombiriza mwe muri babiri nimuja kuntsinda mwe muvuye kuraguza umupfumu ntambwiye yuko mwako murazi ibyo wanje mwako murazi ibiki tuje kutoza amakuru yawe abantu muri wanje kugira ngo menye mukuru wanje ombiriza mukuru wawe ibyo twarahejeje sawa ndoga basi ndoga miri mureka andoge zabakurikiye ndakubwiye wowe ntiri bofu wanje uzopfuko bagesha ukuri ko nkunda nimba bikeneye bimbwire none uje gukora gura yambaye ati wese ndakwizeye yaraje kuraba ibyo ndakwizeye wawe nandi kuraba ngo ibyo tumena ababanga ndiputanyizeye ibyo nkeka karibyo oya tumena ababanga ndiputanyizeye amabanga nawe ari kuri nanse miri je nanse kubivuga kubera iyi TV nyuma yo ngaho uzomaze ibintu sava genda ukuri ko nese nguze genda none tinya kugusha kuri TV nakubwiye wewe uzopfuko mukuru wanje abwo imana koze ko nigeze ndamusha n'umugwawe wewe kuva aho mbarije ntiwigeze umbaza Kessi na basi cyo bapfuye se wogo ubwira nibafukiye basi okay urabaza sawa nzobaza sego naja kumupfumu urazoroga wiroge byose ndogeka ndi mwana w'Imana tene bayaneza kandi nzogoma ndi mwiza muzima nzogoma mwana w'Imana ukanze uyu mutunga mukuru wanje yego ukanze ugushika uda mu bapfumu uja niko na pesa mimi konyo mimi ko bosi mutoto mimi wazi inkuru yanje n'ingene yagenze uyu ntaruhera na mu wakwanyoko wewe ntahera nari mu nyamvu uja mu bapfumu ubwo humura amahura ubwo nimba je ntaba kwa nyoko wowe bakwande amahera mukonje oya wowe bakwande ndi wacu kwa mukuru wanyu wofuwa kwa nyoko ho kwa mukuru wawe ni wawe amahera amahera yonse jewe ndi bofu wawe zuranyubaha niko bofu wako n'uyu munsi kuri mu mutwe miri mukuru ndafite imvo yumvikana shaka ikizi kiganiro azozavuga ko jya muteye mukuru wa inde ndabivuze genda ndamwayitiranye he genda yego turagiye yego genda uraguze genda guze urapfuye nabi we urapfuye nabi ingo shabo babonye zambwa yo izo wasaka mahera vuye kwa mukuru wanjye ntayuronse we ntayuronse manje tugende nta soni ndumiwe ahubwo mana yanje we abantu Yesu we yo mara utahe genda kumbaje ku mupfumu abakunzi ba Steve sha akaze dukurikirana
je mpejeje ikiganiro n'amahaha ari mu kwaguka ndakunda cyane ciao ciao STV, every story matters.